Okay, ase amarita ng'oku Sebedeo, nigo inde omwana boda boda, nigo naboka chinsaa ikomi na enusu chia bono mambia, ekero twarenge emeremo harakati ya okwerigeria, twanyora omonto iga iga makutano, stage ang'e na egeta kia karibu na karibu na ege karibu na Lamu. Twanyora omonto oyio ekero twamonyora igo twa natebia estake yokogenda mpaka polisi, natebia abasikari, bateba ngoicha bare. Iga mpaka bono iga mbaraicha, nabo omonto akwete iga iga, taramanyekana nkai arwete korwa, na omonto ing'encha ki yarenge mpaka anyarekana ogocha gotoka iga akwete. Bono inche nagotebia abanto bonsi abamoche na eserekari yaito ya Kisii, ekero baire egesaku buna eke iga ki'omonto okure gose egento kiatekire egento buna eke iga, batekie estep y'ogocha bwango, erinde omonto onyare gotamba onyare korusigwa iga airwe ase engendu, erinde anyare komanyekana ng'ai arwete korwa, ande ake ntokonyara komochekia nonya emifuko yaye, because koruga yabe eserekari togochekia omonto emifuko. Eserekari nebwate estep y'ogochekia ande ake nabo atware ekebande kegomotambucha ase arwete korwa. Nigo bono akagosa kwa ase chinsa echi tokonyara komanya ase arwete korwa, na nakoboria ng'a aye nokero kende nomonto, aye nokero kende gaitetwe, aye nokero kende nigo ariete ebinto biaye bikamobeka ase amache, bikamoita, ntokonyara komanya. Eserekari neranyare gotambua nki kiagera okwa koreng'ana na ekero utafiti yakorirwe. Igo nagotebia abagusii bonsi, na abana boda boda bonsi, na abanto bonsi abakori egasi ba Kisii County mbaba nobwoba, eserekari nekorete ki? Ningotambuera omonto ng'a yarwete korwa. Ekero yoka yachire. Tobwate kende kobua. Prudence Ondieki, inche nomwana boda boda, nonkorunderia epipi town yane naboka saa kumi na mbiri, nanyora omonto araire insaa, na na naika ecustomer nairana, nakumia ng'a nki kiaba moino iga iga namanya koirana nanyora ng'a nomonto okwete, eserekari yaito nare gosaba etokonye torore omonto oyo ng'ai arwete korwa, naende. Abanto baito gaki nonye tokonywa, twanywa gaki make, na embura eye moroche buna yatwete igoro na omobera, eyachete embura embe sana. Bono abanto tware gosaba eserekari yaito ya bosongo enyare gotokonya, tonyare komanya omonto oyo ng'ai arwete, abande bagoteba ng'a noo arwete moino iga iga ase emechango eko ekobogorerigwa, twachire komomanya twanyorire abanyene baria ba emechango mbamomaeti. Abande bagoteba ng'a noo arwete rogoro iga iga estage rogoro. Na abanto b'esitechi aba bachire barigereria banyorire omonto oyo mbamomaete. Eserekari nare gosaba etokonye, tomanye tonyare komanya omonto oyo, araire igaa mpaka obotuko bwakia, embura eye yonsi pi eyamosibiri, bado aatimogete. Ayio naro nabwate. Omokori egasi etown ya omwana boda boda, twachire saa hii embura yarature korwa botuko, bono otabwati amabu togocha twaumeire omogaka oyio iga asirete inse ase. Omogaka oyio buna asirete nabo okorora ng'a embura nemotarete igoro. Ntomaeti chinsa asirete ng'a nsangabi asirete, ntorabeka tome ng'a insa chiaye asirete nsangabi, na ogosira kwaye ntokomaeti buya, bono etwamarora ensa buna intwe twakumirie, amache nabo amotarete igoro, ntori komonachera kina komanya ng'a inki kiamoita, ntokomorigia ributu na ogokumia ng'aki amakweri aya ng'aki agochaka mobere iga. Ekero okomorigereria iga nabo okorora ng'a chianga chiaye nchitandogete ake ake, nabo amache namoetete igoro na slippers nchire chiaye okorora chiabegete chire gochia maate, bono goika eserekari eche echunguse. Emanye amakweri aye aitete omonto oyo makweri ki? Ntokonyara komonachera ekiina gose namaru gose kende gose kende, okwo kwaye eserekari nkochungusa ere maya. Mbuya mono. Ensaa nagosaba abasikari baito ba Kisii County especially egavana yane, egento eke kemoikere amanye ache ensaa amanye omonto oyo okwete ning'o tomorige mpaka emeuko twabaire komokuna ninche nataka komokuna naye tiga. Bono nachire ng'aki, titomanya omonto okwete ng'a ning'o. Mimi nitatumia lugha ya Kiswahili. Watu wapunguze pombe sasa hivi, manake pombe na mvua haiendi pamoja, pombe na maji haiendi pamoja. Sasa hivi watu, eh, watu wake maybe wanamtarajia kwamba atakuja na amefia hapa na hawana habari. So ningependa kwamba serikali yetu ya Kisii iwe ikichukua hatua ya haraka, manake wameripotiwa Ase amarieta nkoruku Dennis Manoti, omwana boda boda. Ase amarieta nigo nkoruku Dennis Manoti, omokori egasi etown ya omwana boda boda. Twachire saa hii embura yarature korwa botuko, Bare otabwati amaabo togocha getoumeire omogaka oyio iga asirete inse ase. Omogaka oyio buna asirete nabo okorora ng'a embura nemotaarete igoro, ntomaeti chinsa asirete ng'a nsa ngabi asirete. Ntorabeka tome ng'a insa chiaye asirete nsa ngabi.